j'ai trouvé ma terrestre félicité. Un trou anonyme, au milieu de nulle part, un endroit hors de ce siècle, un décor de bout du monde, une terre entourée de vide et de vent, un univers lointain, une île au large de tout, un point invisible. C'est un désert de verdure, un espace isolé, un théâtre de fantômes, une sorte de néant sublime, le sommet de la solitude agreste, l'asile idéal de tout esthète épris d'horizons sans nom, le terme de tous les voyages. À qui se soucie de cette parcelle de France ignorée? Sachez que sur notre globe, il reste à découvrir ce minuscule royaume, ce pays perdu, ce lieu inconnu, ce tableau improbable. Moi, j'ai rencontré le ciel, des nuages et plein d'air, des vagues d'azur et des flots de pureté, avec, à perte de vue, des champs de clarté. Rien qu'une mer de bleu, un océan de poésie, un rêve palpable. Et des prairies virgiliennes, des bosquets oubliés, des bois sans prétention, le tout constituant un paysage commun, dépouillé, frugal, mais vaste, céleste, lumineux. L'image d'un absolu à la mesure de mes attentes, simple et authentique. La source de ma joie âpre, le refuge de mes pensées les plus claires. De délicieux vertiges en moi qui forment, j'en ai conscience, le quotidien prosaïque des hommes du village, aux cœurs ordinaires et aux mœurs lourdes, incapables, je crois, de saisir la beauté que je perçois, de concevoir ces hauteurs où accède mon esprit. Les habitants du bourg ressemblent à des loups cachés dans la brume. Sans le savoir, ils font partie de cet Olympe champêtre où je me fonds dans des éblouissements extatiques. D'ailleurs, la seule présence que je croise dans ce coin reculé, c'est moi-même. Là-bas, j'ai rendez-vous avec l'immensité, l'essentiel, la paix. Entre l'absence et l'infini, la lumière extérieure et le silence intérieur. Dans cette contrée sans histoire où nul étranger ne vient jamais s'aventurer, mon regard plonge dans des étendues sans fin, pleines de fraîcheur et d'éclat. Et mon âme s'envole, attirée par les nues que dévoile si bien la plaine sobre, envahissante. Elle parcourt des sphères grandioses, et je vogue de cimes en cimes, emporté par une aile spirituelle. Subjugué par le beau, je demeure planté au bord du chemin, la tête dans les altitudes. Les routes parcourant cette campagne d'une autre planète sont étroites, sauvages, uniquement empruntées par les villageois. Et aux yeux du profane, elles semblent mener vers la mort, c'est-à-dire vers le rien, la misère des jours creux, l'ennui d'obscures existences ayant sombré dans un cul-de-sac. Mais en réalité, ces voies apparemment sans issue emmènent les vrais initiés en quête d'étoiles au paradis. Alors je viens de vous raconter mon passage dans un village qui s'appelle Clinchamp en Haute-Marne et ça date exactement à un mois près de 30 ans.